Скрябина Айсулу 31-ис оскуола төрдүс А кылааһын үөрэнээччитэбин. Иннокентий Артамонов бэс ыйын 22 күнэ 1941 сыл. Сайылык дьиэлэрин аһаҕас аанынан буорах сыта эмискэ аҥылыйбыта, холорук курдук эрэ ытыллан соһумар сурах тарҕанан барбыта, күндүл күннүүн күлүгүрүү өһөн, сир халлаан харааран ылбыта. Аат эрэ харата үөһэ көтөн, күөрэгэй санньыйа ыллаабыта. Күлэ-үөрэ турбут айылҕа күөҕэ ол күн тута кэхтэн түспүтэ. Сэрии диэн тыл дьиэттэн дьиэҕэ харах уута аргыстаах киирбитэ. Лыахтыын сырсар кыра уолаттар чаачар сааларын кистии уурбуттара. Арҕаа, ыраах умайар куораттар уот төрөҥнөрүн көрөр курдуктара. Чуумпу сайылык дьиэтин боруогун сэрии тыйыс тыала атыллаабыта. Улуу Аҕа дойдубут бар дьонун өстөөҕү утары турарга ыҥырбыта.